Hi everyone, welcome back to my channel. So my family members khan sob kinika ase? I hope sob manu bhal thakbo enka. So last time ami khan, moi KG Motors khan laga moi dhalisile. To tante moi information full dibo napara hoi jaise. To etu karne moi maaf mangi ase moi la viewers khan ke. So etu karne moi aro ahi kena ase. Aro ete etu YouTube ena banai thaka toh tate ami khan la khub benefit enika nai de. To manu khan para eni matise koile toh moi khan jai kena banai de. So etu moi la friend laga ase. So tai ena kuribo koi thaka para moi jai kena video banai dia la ase. Aro etu te KG Motors alag alag nai de, ekta hi ase. Motor vloggers, Naga motor vloggers khan para banai dise, Ajusto Naga, tai khan para bi banai dise de. To etu same ase koina janai di ase. Aro etu la address toh Middle Point Colony, Dimapur te ase. Etu toh kote ase koile toh Metro Hospital tate phale tai khan la ase. To etu jaga para kura ase. Aro ekta ki ase koile toh etu moi nokoa age te, tai khan etu gari toh sabi manu eku purana ase, enika ase, enika koi thake. Aro kunba toh gari khan toh nochola la bi kuri thakibo pare, manu ena koi thaka karne moi etu koi ase. To etu KG Motors khan la toh gari toh pura tip top condition ase, aro tai khan etu khali etu ena koi kena ase, kun ulabo tai khan ke test drive kuribi, gari toh eku complain ase na nai, mechanic khan bi ani kena test drive kuri kena apni khan price toh claim kuribo paribo de, etu apni khan ke janai di ase. Aro review, customer la review bi, price kun khan paise etu la review bi lobo ase tai khan na. So etu karne bi update dibo. Aro etu toh Bolero, first price te Bolero ase, ZLX te. Etu December laga ase, 2014 laga, 2014 laga ase koina janai ase first price toh. Aro etu piche te Swift Dzire, second price toh Swift Dzire VXI, 2016 October laga ase koina janai di ase. Swift, aro third price te Swift Dzire LXI, 2014 December la ase koina janai di ase de. Etu karne first, second, third tu, aro consolation prize toh 3000, 10 jon man thakibo, 3000 each pabo koina janai di ase. Etu lote aro moi kobole mon thaka toh ticket toh 1 para loi kena 3500 tak banai kena ase tai khan. Hoile bi etu sob sold out kuribo etu nohoi de. Tai khan etu prize money olai jaise koile toh tai khan lucky draw toh kuri lobo. Aro etu toh scam bi nohoi koina janai di ase. Aro gari bi pura brand new ase, matlab condition banabole eku kam nai, pura bhal ase. Aro tyre khan bi pura notun hali kena ase koina janai di ase. Aro etu pura apni khan ticket toh only 450 hi ase. Apni khan lobo koile number toh, etu owner la number toh description dibo. Apni khan tate para kuntu number lobo le ase, tai ke contact kuri kena apni khan lobo pare koina janai di ase. Aro etu logote excited bishi ahibole ase de. Bishi excited khan bi ahibole ase koina janai di ase. Alag alag tai, etu toh eta nokobo moi, hoile bi alag alag tai khan etu kuribole try kuri ase, customer khan bi aro customer khan la mon khushi kuri dibo karne tai khan alag alag bi halibole ase koina janai di ase. So etu karne moi la video sai thakibi, yate update khan ki koile bi yate update ahi jabo koina janai di ase. So etu karne moi, apni khan video sai thakibi, ena kuri kena tate update khan ahi jabo. Aro ticket karne apni khan 450 ase. Ticket karne apni khan etu number niche description te thaka khan ke contact kuri kena apni khan aro lobo paribo de koina janai dise. And thank you so much. Kun kun time la moi la video sai dise, sob ke sob bless kuri dibo. Bye.